بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه: والذي يؤدي الفرائض ويجتنب المحارم ولا يتنفل أحسن حالا ممن يتعاطى النوافل ويقع في إهمال بعض الفرائض. والذي utawi wong, يؤدي kang nekani sapa si alladzi الفرائض ing pira-pira fardhu, ويجتنب lan ngedhohi sapa si alladzi المحارم ing pira-pira perkara kang haram. ولا يتنفل lan tetapine ora gelem nglakoni pira-pira sunnah sapa si alladzi iku, ولا يتنفل lan ora gelem nglakoni pira-pira, ولا يتنفل lan ora gelem nglakoni kang sunnah sapa si alladzi iku أحسن luwih bagus apane حالا tingkae ممن luwih bagus tinimbangane wong يتعاطى kang nandangi utawa nglakoni sapa si man النوافل ing pira-pira sunnah, ويقع lan tetapine tumiba sapa si man, tumiba في إهمال بعض الفرائض ing dalem nyiya-nyiyaaken setengahe pira-pira perkara kang fardhu. Èdhâbuwâghi dhinèng beliau Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, orèng sè senneng nglakonè bhârâng sè wajib, anteng è dhâlem nglakonè parkara sè wajib. Khusyuk è dhâlem nglakonè parkara sè wajib. Ajâgâ dâ' ka parkara sè wajib. Kèng sayang, orèng nèka ta' ghellem nglakonè sè sunnah. Sholatta lèma bâkto èjâgâ. Pasana bulân Ramadan èjâgâ. Ta' andi' amalan sunnah, sholat sunnah, ta' andi' amalan pasa, pasa sunnah, ta' andi' amalan sodako, sodako sunnah. Coma jib-wajib malolo. Dhâremma dhâbuna beliau, أحسن حالا, anèka lebbi bhâghus kabâdâ'ânna tènèmbhâng orèng sè nglakonè parkara sè sunnah, kèng sayang orèng ghellâ' nèngghâl parkara sè wajib. Èbâlina polè. Orèng sè ghellem nglakonè, yakni orèng sè cakang bân ajâgâ è dhâlem parkara sè wajib, coma orèng nèka ta' ghellem nglakonè parkara sè sunnah, anèka lebbi bhâghus tènèmbhâng orèng meddhâk sè sunnah, ajâgâ parkara sè sunnah, kèng sayang adhingghâl bhârâng sè wajib. Can bhâsana sampèyan, muwâng tompeng mèlè butèr. Tompengnga èbuwâng, butèrra èpèlè. Jhâ' samongghâ orèng bâdâ nga' nèka dâ' remma, Ustaz. Bhâghus. Bâdâ sahabat atanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kaulâ ta' andi' amalan sunnah. Kaulâ ta' andi' amal bânnya'. Dân kaulâ coma ajâgâ parkara sè wajib. Napa dân kaulâ maso' sowarghâ, ya Rasulullah?" Sahabat nèka atanya dâ' Kanjeng Nabi atas ta' kamampowanna sahabat nèka, karna sengka, ta' mampu. ta' mampu ngalakonè parkara sè sunnah. Kèra-kèra kaulâ maso' sowarghâ napa enten, ya Rasulullah?" Sowarghâ. Tènèmbhâng orèng ahli ngalakonè sunnah, sunnahna cakang, wah, manakiban sampè' sobbhu, ta' sobbhuna satengnga sanga'. Manakib samalem, manakib sunnah. Bânnè bhârâng wajib. Wiridan bânnè bhârâng sè sunnah, bânnè bhârâng sè wajib. Kaantengnganna wirid, lesso. Sobbhu ta' jâgâ, kajâgâ'ân karo kemmè, ngakan, tèdung, tèdung polè sampè' dhuhur, dhuhur la ta' bhâjâng sampè' asar. Wis. Ta' osa tarakat kakè la, tèdung bhâi la. Bahaya orèng nga' nèka. Dhâddhi mon orèng ghellâ' ta' andi' amal sè sunnah, sokor ghellem ajâgâ bhârâng sè wajib, anèka jauh lebih bagus daripada orèng ngalakonè sè sunnah, tapè nèngghâl parkara sè wajib. Nèngghâl parkara sè wajib. Conto, orèng binè' apasa sunnah. Mangkèn nèka pasa sunnah. 10 pertama neng bulan besar, bulan Dzulhijjah. Pasana hokomma sunnah. Orèng binè' apasa kèng ta' pamèt ka salakè', bahkan salakè' ta' bherri' izin dâ' sè binè', ajhâ' jhâ' apasa. Jhâ' apasa kakè. Ta' èberri' izin bi' salakè'. Maka hokomma orèng binè' apasa sunnah, kèng ta' norot ka parèntana orèng lakè' bisa haram. Walaupun sunnah, walaupun sunnah, karena napa? Wajib patuh norot ka parèntana orèng lakè'. Napa bhâi ponan? Bhârâng sè wajib ta' bisa, bhârâng sè sunnah ta' bisa makala bhârâng sè wajib. Karena sè wajib nèka pondasi, Pak. Ta' mungkin bangunan nèka bisa berdiri kokoh. Ta' mungkin bangunan ghellâ' bisa mapan, kecuali pondasina mapan. Oleh karena ka'dinto, menyia-nyiakan parkara sè wajib, coma orèng ghellâ' senneng ngalakonè bhârâng sè sunnah, nèka jhughân bahaya. Bânnya' contona. Tato abhâjâng, kèng mon Isra Mi'raj nangghung sabhârâng. Padahal Isra Mi'raj memperingati masalah bhâjâng. Wis kok, anu la, konsumsina tangghung ko', rowana tangghung ko', riyana tangghung ko'. Kèng sayang, sè nangghung jâ pas ta' abhâjâng. Anèka mowang tompeng mèlè butèr. Bâdâ orèng anèka semangat mon imtihanan. Wah, bi' con-mercon ètangghung. Lu jhâ' mercon, Pak. Bâgi dâ' orèng lapar kan nyaman, wis. Kaulâ mon imtihan è compo' èsombhângnga mercon, ta' endâ' kaulâ. Èsombhâng drampen, èsombhâng mercon, ta' ghellem kaulâ. Tèghâl masih ta' marèya, tèghâl masih ta' rammè karo rammè bi' mercon ghâbây napa. Dâ' sè nyombhâng molaè anu, molaè dhingèn kaulâ nyombhâng mercon. Dâ' iyâ bhâi la, mon sampèyan nyombhâng, pèssèna bâdâna. Sèrè pèssè ta' èkakana. Èbâghi dâ' na'-kana' santrè sè pènter, sè apal juz amma mellèyaghina sarong, sè apal Imriti, rèng mon kana' binè' mellèyaghina kalambhi sasettèl. Anu, karè kadhung, oh, colon ila, somenneng, bibirra dhibi', jârèya kapan mala lebendel kabbhi. Ta' ghellem, bâdâ sè nyombhâng drum band. Maksa. Ghi' ta' napa, pon, padâ dâteng. Kor jhâ' ro pamonyè kanto, pamonyè compo'na sampèyan ta' pa-napa, pon. Sanapa règhâna, anu, 1.700.000. La bâdâ kanto marè obângnga. Ghâbâyâ bangunan, ta' mellèyaghina napa, ghâbâyâ bantuan. Ghi' la biyasa drum band. Oh, ta' nyar nyombhâng kèng ngrosak kajâ. Èangghep ollè ghânjhârân, Pak. Ta' ollè ghânjhârân, jhâ' nyombhâng mercon sampèyan. Dâri dimma ghânjhârân? Bâdâ ta' wa yusannu nyomet mercon dâ' iyâ? Sobu. Wa yutsabu bânnè ghânjhâr man orèng nyomet tu mercon, sè nyomet mercon. Adâ'. La yusannu wa la yutsabu, ya ta' sunnah, ya ta' èghânjhâr. Kan èman. Èman mowang parkara sè wajib, èangghep bhâghus. Bânnya' conto-conto sè bânnya' orèng nèka nganggep bhârâng sè bhâghus. Arapa? Karna orèng sè tao neng-enneng, Pak. Idza sakata ahlul batil, idza sabata ahlul haqqi 'anil batil, tawahhama ahlul batil annahum fil haq. Bilâ orèng sè ngartè èlmo aghâma neng-enneng attas parkara sè batil, maka orèng sè ta' ngartè, orèng sè ngalakonè kabatilan ghellâ' nyangka jhâ' abâ'na bahwa ngalakonè kabhendherrân. Sè tao neng-enneng. Dâ' remma hokomma mubazir, jhâ' la jelas neng Al-Qur'an, "Innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin." Orèng-orèng sè mubazir, anèka membuang-buang harta, maka orèng nèka termasuk kancana sètan. Lah, kèra-kèra apa manfaatta mercon? Kan mubazir. Ya, ta' èkakennyang. Bahkan bahaya. Lebbi la orèng sè ngartè ka aghâma nèka neng-enneng, maka orèng ghellâ' sè ngalakonè parkara sè ta' bhendher nèka ghellâ' nyangka abâ'na bâdâ neng bhârâng sè bhendher. Bâdâ neng jhâlân-jhâlân sè teppa', padahal kalèro. Anapa ahlul haq neng-enneng? Orèng sè ngartè ta' komentar, "Wah, dinah la, tako' ta' rammè, endiyâna." Dinah apa sè ta' rammè? Mon karo rammè bhâreng aget-joget, Pak. Nah, bâdâ sè ngoca', "Noro' Gus Muhib. Seppè ongghu, ghulâ dârem masih. Rammè kèng ka naraka." Ta' bhendher nga' nèka. Kan bâdâ sè lebbi manfaat, bâdâ sè lebbi saè. Terros mon èdidik cara nga' nèka, terros nga' napa dhâddhi dhâggi'na ana' nèka? Nah, bânnè berarti dâri dhâbu nèka parkara sè sunnah ta' bhuto. Sanèka, Pak, bâdâ dhâng-kadhâng orèng nèka senneng maca shalawat, kèng ta' senneng maca Qur'an. Kalèro. Kalèro orèng nèka. Semangat è dâlem ashalawat. Kèng orèng ghellâ' ta' ghellem sempat maca Al-Qur'an. Kalèro, mesthèna Qur'an nèka pacakang, shalawat pacakang. Anapa? Sabâb shalawat nèka sè mendongkrak Al-Qur'an. Al-Qur'an dhâbuna Ghustè Allah. Adâ' sè lebbi molja tèmbhâng Al-Qur'an. Kalèro mon bâdâ orèng, terros orèng senneng maca Qur'an ta' endâ' ka shalawat, iyâ kalèro. Karena shalawat nèka jhughân èparènta dening Ghustè Allah. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Ghustè Allah adhâbu, sebelum Allah Ta'ala memerintahkan orèng-orèng sè beriman untuk bersolawat, Ghustè Allah ngadâ'in pemberitahuan, ngabâlâ kadâ' ka kaulâ bi' sampèyan, "Innallaha," saongghuna Ghustè Allah, "wa malaikatahu," bân para malaèkatta Ghustè Allah, "yusalluna," padâ maca shalawat. Baru kemudian Allah Ta'ala memerintahkan, "Ya ayyuhalladzina amanu," he orèng-orèng sè beriman. Mosok Ghustè Allah la maca shalawat, maos shalawat, para malaèkat maos shalawat, sampèyan sè ngako orèng sè iman ta' maos shalawat? Jhâ' Ghustè Allah maos shalawat, para malaèkat shalawat, lah terros sabârâmpa nilaina shalawat kaulâ bi' sampèyan mon èbhândhingngaghi bi' shalawatta Ghustè Allah bân para malaèkatta Ghustè Allah? Bâdâ orèng senneng shalawat, tadâ' ka Al-Qur'an, kalèro. Karena adâ' sè lebbi molja, adâ' sè lebbi otama melebihi dhâbuna Ghustè Allah. Dhâddhi duwâ' nèka kodhu enga' mata dhu kalajâ. Shalawat bi' Al-Qur'an nèka enga' mata duwâ', enga' tanang duwâ', enga' soko duwâ', Pak. Bilâ sè kanan ghellâ' ètotop, maka sè kacèr ta' samporna. Bilâ sè kacèr ètotop, sè kanan ta' samporna. Wa hakadha, sapanèka jhughân antarana sunnah bi' wajib nèka ta' bisa sala sèttong èkala, terros meninggalkan sèttong sè laèn. Senneng sunnah tok, ningghâllaghi parkara sè wajib, bahaya. Wajib tok ta' kalakonè sunnah. Sè èkabâtèrraghi, amal wajib kaulâ bân panjhennengngan ta' samporna, merghâna ètèmbel bi' parkara sè sunnah. Mon sahabat, èngghi pajhât samporna, merghâna orèng ngalakonè parkara sè sunnah kèng cèt-pancèt. Bisa makro. Conto, Orèng awitir bân warè sèttong tok bisa makruh. Nuduwaghi jhâ' sengka jâ. Oh, mon karena kepepet, ta' masalah. Bâdâ orèng abhâjâng sunnah toju' tok, ollè bhâjâng sunnah toju'. Kèng mon karena sengka sè manjeng bisa makruh, Pak. Kaslan, karena ta' kenceng, karena sengka, ras-rasen. Anèka èdhâbuwâghi dhinèng Al-Habib Jindan bin Novel bin Salim bin Jindan. È bâkto beliau mengisi acara bahwa orèng sè ngalakonè sunnah tapè karena sengka, istiqomah kok saroka'at, yâ bânnè istiqomah jiyâ. Istiqomah mènè mon bhârâng sè bhâghus karo nè' sè ghuni istiqomah. Sanèka dhâddhi mon bâdâ orèng karena sengka, bisa dâpa' ka hokom makruh walaupun sunnah. Nah, dhâddhi dhâri dhâbu nèka jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng sè napa ghellâ'? Hah? Muwâng mèlè napa? Muwâng tompeng mèlè butèr. Mon bâdâ rèng ngajhi, bâdâ rèng atanya, "Apa polana ngajhi ghellâ' ta' èdhing bi' speaker?" Ah, bâdâ judulla, "Muwâng tompeng mèlè butèr." Iyâ, Pak, nèka sunnah nèka sè pelengkap. Kamancèngan, sunnah. Masih ada kamancèngan kan bisa kalambhiyân. Kèng mon ada kamancèngan mosok bâ. Jhâ' kamancèngan, sè sèttong è attas, sè sèttong è bâbâ, ta' senneng ghellâ'-ghellâ' sampèyan. Paham iki? Sandal sunnah, masih ta' sandalan ya bisa jhâlân. Kamancèngan, subluk, sunnah. Kèng dhâddhi lan pantes apa? Pas sampèyan ngajhi. Wah, ta' osa kalambhiyân, sè penting kan asalebbhârân. Ta' arapa. Kèng nyèrèt-sèrèt sampèyan, mau ada maso' ka masjid kadhâ' jârèya. Ta' pantes. Bâdâ orèng senneng sunnah, kèng tadâ' ka wajib, ya tamba jhubâ', jhâ' rèng kamancèngan kalèro bi'. Ta' bhâghus. Bhârâng sè wajib èdina asublughân, asello'an, asandalan, bu ta' abhângkang. Bârâs ta' bârâs? Ta' bârâs. Jhâ' bhârâng sè wajib èdina, sè sunnah, asublughân, akalongan tasbih. Nyesa, asandalan, akalambhiyân, bu tadâ' bâbâna ta' asalebbhârân, ta' sarongan adâ'. Lha, padâna orèng ngalakonè wajib nga' nèka. Dhâddhi adâ' sunnah ta' samporna. Saompamana sampèyan ta' mampu, karena ta' mampu pajhât ngalakonè parkara sè sunnah, dâr, cokop. Ahsanu halan, anèka keadaan sè lebih baik daripada orèng ghellâ' meddhâk bhârâng sè sunnah, tapè nèngghâl parkara sè wajib. Nah, khusus orèng nè' binè' patuh dâ' orèng lakè', ta' bâghi apasa. Bisa apasa. Mon ta' bâghi ngajhi, jhâ' ngajhi dâ' remma. Sè taat ka orèng lakè' nèka wajib hokomma. Mon sè lakè' nyoro adhândhân, ya adhândhân. Wajib hokom. Apa jâ mon èparènta bi' orèng lakè' nèka wajib hokom. Ngetoko' obu'. Mon sè lakè' ta' senneng. Obu'na dhibi', obu'na dhibi', kèng sè lakè' ta' senneng. Ajâ, ta' ridho ko', ta' lebur ko'. Mon kakè apalontosan dâ' iyâ jâ. Malè ngacon-locon kakè mon obu'na pandâ' saompama. Mon lebbi raddhin ta' apa-apa. Pantes kakè mon nga' polisi binè'. Mon èparènta bi' sè lakè'. Nah, termoga dhâddhi ilmu sè manfaat. Amin. Allahumma. Fa iyyaka an tu'rida an syai'in minal faraidi istighalan bi syai'in minan nawafili. Wallahu a'lam bissawab. Jumat sè bhâkal dâteng libur. Pas tellasan iki. Tellasan. Dhâddhi Jumat sè bhâkal dâteng, anèka libur karena bertepatan kalabân napa? Idul Adha, tellasan kurban. Apasa? Jhâ' sampè' ta' apasa neng Yaumut Tarwiyah bân Yaum Arafah, berarti tangghâl 8 Yaumut Tarwiyah, tangghâl 9 arè Kemmès, arè Kemmès nèka tangghâl 9 Dzulhijjah, tantona kalabân niyat. Kodhu aniyat, walaupun sunnah, kodhu aniyat. Anapa? Sabâb sampèyan ampon ngalakonè sunnah, tapè ètakyid, èkoyidin kalabân bulân, bân dina, tangghâl. Bhidhâ bi' Sennèn Kemmès, ta' osa niyat, ta' masalah. Dhâddhi, walaupun sunnah, sampèyan kodhu niyat neng arè Rebbhu, Salasa malem Rebbhu, sampèyan niyat, engko' lagghu apasa'a tangghâl 8 bulân Dzulhijjah, bulân besar èkoca' Yaumut Tarwiyah. Neng arè Kemmissa anèyat polè engko' apasa'a lagghu Madhurâ'ân bhâi la, malè ta' kalèro, tako' kalèro. Engko' apasa'a lagghu nawaitu shauma ghadin an ada'i yaumu Arafah sunnatan lillahi ta'ala. Engko' lagghu niyat apasa'a tangghâl 9 Yaum Arafah sunnatan lillahi ta'ala, tangghâl 9 Yaum Arafah. Jum'atta napa? Tellasan. Amrè. Ngèrèng apasa, kaangghuy orèng sè ta' berrâ' lakona. Èman, taon polè tako' ta' dâpa' ghulâ sampèyan karna omor ta' mestè. Nah, karna nèka 10 awal daripada bulan Dzulhijjah nèka sangat èkacintai bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi ta' pernah rassana nèngghâl daripada pasa neng dina-dina sè nga' molja nga' nèka. Luar biasa. Nah, tantona lebbi molja bulan Ramadan. Èngghi. Dhâddhi angkat nèka bârâi. Sombhângan ollè 140 kaangghuy mondhuk, moghâ ètarèma, ghânjhârân salangkong bânnya' halal barokah. Amin, Allahumma. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatina fi dinina. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak. Wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.